Hai kawan semuanya, kembali bersama saya di MC Channel yang akan memberikan berita-berita MotoGP di tahun 2019 ini. Berita kali ini mengenai jadwal siaran langsung MotoGP Catalunya 2019. MotoGP Catalunya 2019 yang merupakan seri ke-7 MotoGP 2019 akan berlangsung pada hari Minggu tanggal 16 bulan 6 tahun 2019. Setelah drama yang berlangsung di MotoGP Italia pekan lalu, seri balapan kelas Primer Grand Prix akan berlanjut di Catalunya. Balapan yang seru berpeluang kembali terjadi di MotoGP Catalunya akhir pekan ini. Setelah televisi Trans 7 akan menyiarkan secara langsung balapan MotoGP Catalunya 2019 pada Minggu tanggal 16 bulan 6 tahun 2019 mulai pukul 19.00 waktu Indonesia Barat. Sementara live streaming MotoGP Catalunya bisa disaksikan melalui cnnindonesia.com. Musim lalu Jorge Lorenzo berhasil meraih kemenangan di MotoGP Catalunya ketika masih memperkuat Ducati. Lorenzo unggul 4,479 detik atas Marc Marquez, sementara podium ketiga diraih Valentino Rossi. Persaingan puncak klasemen MotoGP 2019 semakin menarik usai balapan di sirkuit Mugello, Italia. Keberhasilan Danilo Petrucci menjadi juara di MotoGP Italia membuat pebalap Ducati itu meramaikan persaingan gelar juara. Pebalap Repsol Honda Marc Marquez masih berada di puncak klasemen dengan 115 poin, unggul 12 poin atas pebalap Ducati Andrea Dovizioso. Posisi ketiga ditempati pebalap Suzuki Alex Rins dengan 88 poin, disusul Petrucci dengan 82 poin. Valentino Rossi berada di posisi kelima dengan 72 poin setelah gagal finish di MotoGP Italia. The Doctor unggul 30 poin atas Jack Miller dan Cal Crutchlow yang sama-sama mengoleksi 42 poin. Baik, berikut ini kami sajikan jadwal lengkap MotoGP Catalunya 2019 yang akan berlangsung pada tanggal 16 bulan 6 tahun 2019 hari Minggu. Baik, itulah seputar informasi MotoGP kali ini. Jangan lupa like, subscribe, and share ke kawan sobat semuanya agar channel ini bisa berkembang dan maju ke depannya, sehingga bisa memberikan info-info menarik MotoGP lainnya. Terima kasih.